sa bann problem ki finn arive dimans matin. E mo fer bann eklersisman, parski se dimans apremidi ki mo trouve ki'nn arive vreman lor Facebook, ki bann la pibliye. Me avan sa, personn pa kone ki'nn arive avan sa. Avan sa, ti ena bann ti bagar ki bann diskite, diskite andeor, e mwa, mo fini mo travay, mo fer mo bwat, mo gagn mo lakaz. Mo trouv bann zenn. Dimans lamatin, la? Dimans lamatin, kan fini ferm labwat. 5 er edmi. Se andeor labwat, se andeor le parking de labwat, se mem pa dan le parking. Se lot kote semin. Donk, bann zenn fer tapaz, diskite avek enn mo staff, mo ale, mo dir bann zenn, ena ler pou zot al lakaz, parski diskotek inn fini ferme, zot bien amize, al lakaz. Kouma mo vire, e mo santi enn gro zafer mo latet, mo tonbe. E mo pa kone apre, apre mo madam, mo trouv mo madam inn lev mwa, mo latet inn kase, mo bizin al lopital, mo madam inn amenn mwa lopital, antan ki enn fam, tousel lev so mari, amenn lopital, e mo ti pe perdi boukou disan, mo bizin koud mo latet, e mo pa bien, mo gagn vertiz, mo gagn vomi, e mo pa'nn fer kes, nanye lopital, parski mo ti soufran, e mo ti, mo per mo sekirite. E apre sa, kan mo vinn lakaz, se apre mitan, leswar, ki mo madam dir mwa ena, get Facebook ki'nn arive. E a okenn moman, mo pa'nn dir ni mo bann sekirite, ni mo bann staff, fer kiksoz, pa donn instriksion, fer kiksoz, non. Parski Safari, nou fer an sort ki enn biznes li clean, li bien, nou fer dimoun entertain, e se enn plas kot tou dimoun kontan vini. Parski Safari, se pa enn ti bwat, se enn gran bwat. Enn bwat ki akomod 1500 personn. E zot kapav gete, se dernie enn an, e le Safari pe fer bien, e nou pe fer nou klian plezir, e nou pa enn bann dimoun ki la zis pe fer enn bwat pou nou kapav dir, e nou get zis etranze, nou get tou nou bann klian, mem le Morisien, mem le nwar, le blan, le zonn, nou get tou parey, egal. Tou dimoun ki vini, li rant dan labwat, li amize e li ale. E la, valer dizour, nou pran ladesizion osi pou sanz lekip sekirite. Nou met enn nouvo lekip e nou pe osi fer demann a lapolis pou ki zot kapav provide nou avek de lapolis extra ki nou dakor pou peye avek le fre de lakonpagni Diana Entertainment. E osi pou ki tou deroul korek e nou klian pa pena pou soufer, parski sa zour la osi, mo ena pou fer resortir ki tou klian ki vini, kan avan diskotek ferme, e kan diskotek inn ferme osi, personn pa gagn problem dan labwat. Tou inn amize e inn al lakaz bien. Se ke se parti de gens qui ont eu des problèmes ki malerezman inn ariv sa konsekans la. Me labwat e lakonpagni n'a rien à voir avec tout ça. Mersi.